Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde tarík Jun 2026. Onorár muúntu aijjar kanor zobinor bútore duiyán ekkán perecanir hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé, Aikkafor mazé militari hótom goríbolla bóliyaré bagi parti ókkolor torfóttu din bodin kucíc gorí zar hoddé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé kessú Rohingya koumor hóraf guruf ókkol Mog bagi ókkolor fúañti sáñt di baade Bangladecór bordari elakar mazé gúra fira gorédde manúic ókkolore dóri dóri thiañ foicá ókkol gunári loibolla bóliyaré hoór hoddé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Sagaing Lemon mazé militari kaunsilor torfóttu hawai hamla gorónor zoriya de asé beca beci PDF or de ar sibiliyan ókkolor mout óiye hoddé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore ziyán Aikkaf asé, híyanor de asé militari hókumotor torfóttu de asé kobza gorí baade zin musolman ókkol ar oinno oinno koum ókkol asé, tarár uore hókumot ókkol salar, tarár uore de asé militari torfóttu de asé kanun ókkol salar de din bodin de asé onorá dekíyaré aiyór. Te hás gorí de asé bagi parti ókkolor torfóttu de asé arekbar Aikkaforé wafes kobza goríbolla bóliyaré de asé zin niki militari asé taráre hótom goríbolla bóliyaré de asé bagi parti ókkolor torfóttu kucíc edde mehénnot gorí zar hén hoddé dehá zar. Te zin niki militari ókkol asé tará de asé musolman ókkolor fara mazé, awam pablik ókkolor fara mazé góli góli baade de asé sáhara loiyé. Te zin niki musolman ókkol asé tará beca beci dhooror mazé, hóufor mazé asé, zin bagi parti ókkol asé, hítara de asé honó militari hamla goré fán gorí de asé bagi parti ókkolor torfóttu honó awam pablik ókkolore, sibiliyan ókkolore hótom goríbo né hén hoiyaré de asé beca beci perecani ocántir sáñte din bodin zahir gorédde dehá zar. Zin aró militari ókkol asé tará de asé gari loiyaré de asé lamattún de asé solafira gorí no farer. Mog bagi ókkolor torfóttu zaga ba zagar mazé de asé main ókkol, bom ókkol garonor zoriya. Te hás gorí de asé ehón de asé Aikkafor hálot hóraf hén hoiyaré de asé kessú midiya ókkolor torfóttu de asé lekkédde dehá zar. Zin militari ókkol asé tará niyala gola gorí no farer. Ar de asé militarir torfóttu uottún de asé dron ókkol loi ar jet plane ókkol loi aiyaré de asé gúri gúri zargói hén hoiyaré de asé Aikkafor kessú manúic ókkolor torfóttu hoór, ar de asé kessú Mogor midiya ókkolor torfóttu information ókkol din bodin aiyédde dehá zar. Te hás gorí de asé Aikkafor mazé ehóno bagi parti ókkol loiyaré militari loiyaré de asé lorai óibolla bóliyaré, mukabela óibolla bóliyaré de asé kessú sombabona asé hén hoiyaré de asé manúic ókkolor torfóttu hoiyaré aiyédde dehá zar. Te aró de asé ziyán niki Bormar de Bangladecór bordari elaka asé, héçe de asé din bodin Bangladecór hañsa loiyaré de asé Mog bagi ókkolor de ar kessú Mog bagi ókkolor dala Rohingya koumor hóraf guruf ókkol sáñt di baade Bangladecór estánio manúic ókkolore dóri dóri baade de asé thiañ foicá ókkol gunári loibolla bóliyaré kucíc gorér hén hoiyaré Bangladecór intarnecenal midiya ókkolor torfóttu de asé lekkédde dehá zar. Te hás gorí de asé ehón foijjonto kessú Rohingya koume Mog bagir fúañti, ducmon ókkolor fúañti sáñt diyaré, zine niki Mog bagiré de asé baf buliyaré de asé tákedde asé, Mog bagir dalali gorédde asé, Allar waste fura Rohingya koumor bodnam no goríba buli acá gorí. Bangladecór zin niki boro boro midiya ókkol asé, tarár torfóttu rakédde kessú Rohingya koumor sontrasi ókkole de asé Bangladecór manúic de Rohingya koumore gereftar gorí baade, dóri baade, thiañ foicá ókkol, malamal ókkol de asé hári loibolla bóliyaré kucíc gorér hén hoiyaré de asé Bangladecór midiya ókkolor torfóttu sáf sáf gorí de asé din bodin lekíyaré aiyédde dehá zar. Toi hás gorí zin niki Rohingya koume Mog bagiré sáñt de de asé, Mog bagir fúañti óiyaré de asé, dalali gorédde asé, Allah pake taráre de asé hedayet nosib gorouk. Fottí zonoré de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla zendilla gorí Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA torfóttu mehénnot kucíc gorér, zin oinno oinno partir báiyain asé, tarár torfóttu de asé mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Allah pake Rohingya koumoré beggúnore de asé nizor hókolla, nizor raitolla mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Te aró de asé zin niki Sagaing Lemon asé, híyanor mazé de asé militari kaunsilor torfóttu de asé hawai hamla gorónor zoriya PDF or beca beci mout óiye hoódde dehá zar. Zin niki cúde PDF moijjé de no, PDF or fúañti fúañti de asé zin awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol farar mazé bocobac gorédde de asé, tarár mout óiye hén hoiyaré de asé kessú Mogor midiya ókkolor torfóttu de asé lekíyaré aiccé. Te hás gorí militarir torfóttu lekkédde zin bagi parti ókkol asé, taráre de asé zine sáñt dedde asé, zine sáñt dibo de asé, taráre yó de asé zendilla gorí bagi parti ókkolore hótom gorér, zendilla gorí de asé bagi parti ókkolore marer, héndilla de asé militari kaunsilor torfóttu taráre yó de asé mariyaré de asé ekcon loiyaré de hoódde dehá zar. Ehónor thaim mazé Bormar bútore de Arkanor zobinor bútore zobordos lorai maramari ór, din bodin ór mazé asé. Aró de asé zin niki awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol asé, tará beca beci dhooror mazé, hóufor mazé asé. military torfóttun dhoilla dhoilla zagar mazé hámla gorédde, mukabela ókkol gorédde, híyanolla buliyaré. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor musolman ókkolor de asé, zinni ki Mog bagi ducmon asé, tarár torfóttun din bodin misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagai bade, dóri dóri loi zai bade, thiañ foicá ókkol gunari lor, ar 10 din aikká for zobinor mazé military hókumotor bútore zinni ki musolman ókkol asé, tará de asé, ehónor thaimor mazé dhoror mazé, perecanir mazé asé, hén hére de asé, hoódde dahá zar, hás gorí de asé, zinni ki zedún Rohingya koum ar dec bidecót asé, zin Arkanor decót asé, bekkúnor de asé, ettefak edde ettehad ói Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Zin hókkani robbani ulamaye keram ókkol asé, aleme din ókkol asé, tarár hotáre fúniyaré bekkúne añára amol goríyaré de asé, nizor hókolla mehénnot kucíc gorí zai faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.